Кху шарахь дуьххьара латийна буй хӀара, Лёма? МашаАллахӀ. Делан дуьхьа, ма хаза буй. Лёма волчохь хьошалгӀа ду-кх тхо. Дела дехьа, Дала беркат. Лёма, ахь айхьа далийна дуй? Ду. Дела реза хуьлда хьуна, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Турецкина, вовшашна хи а ду. Юха кхечу стист ца балайта, буьйсанна хьаллеташ свет ю йина. Бохам хӀоттийна, свет яьлла, кабель яьлла. Некоторые себе машины покупают, одежду покупают, я это покупаю, я это делаю. Дала ял лойла хьуна. Дала шен дуьхьа дойла. ХӀара доккха сагӀа ду хьуна. Самая лучшая инвестиция. Хьо, ахь лоцуш дерг доккха дакъа ду. Хьоьгахь хаза машен ца хилча, хаза тӀеоьху хӀума ца хилча, хьоьца и хаза нах кхочур бацара. ТӀаккха хьо своего рода, алхьамдулиллахӀ, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Уьш баркаллаш вена. Лёма, хӀара шайн лаам болуш шаьш. Шайн нохчийн цӀий хиларе терра, сох вертан хӀума а дац. Рицкъ белхаш ду хӀорш. Вай, хьуна, рицкъ белхаш ду. 100 причин каро, геракх ца ван. Дала латта войла, могушаллица дуккха вагӀа войла тхуна. Хьажа, хӀокху гонахь тӀейогӀу турба ма яц гуш. Цхьа а хӀума дац. Просто и нана боккха тӀулг бу, оцу чуьра догӀуш хи ду. Простой тӀулг ма бац. ТӀулг хӀун тӀулг бу, а? ХӀун тӀулг бу, Лёма? Горный, дикий чеченский гранит бу. Вот так вот. Гранит тӀулг бу. Хьажа, хӀара подстаканник ю. Ю, ша немцойн. Нана доккха така ду. Ду. Кху чу хьадогӀуш лаг. Чистый водка далахьара, до минутки очередь хигет. Декхар яра, до минутки боху, до Ставрополя, как минимум. Очередь хигет. МашаАллахӀ. ЦӀена шовдан хи ду-кх. Дала сагӀа дойла, Лёма. Амин.